Mau nahadu fazari. Machamak yaurumdrabadi leisabini haikigani. Yengbada tanok tanauri munna yengsiluraga hena dum fazakalai. Mamai mamit adu matamgi hidakna fazabadi mante. Masagi kuchu kumena soidana oigani. Illiba fising adudi manjunare. Inakira kunba imungi nupi angangna ayuk numidangda sijinnaba pigumle. Setok intuk libadu uraga laita lairaki imungi mau oigani khalle. Macha pungkak chawba aniyama makhonga chale. Amana pamboy kaiboy sega laitharap pure. Waraba kanda amuk-amuksu makhongna mamangda chathalle. Khurau chenba khuchatni. Makhongna chaliba angang anidu makhut amaga samnarami. Khara chawbi eduna nisingna oi. Masakti mamani. Achat awok ka hek thengnagada hum tawrakpada tabang chaliba mokwa adubo machena singsili. Macheda kham thengbaga animak chap manana mamada hek yengi. Mama adu makhut oina khaw macha amaga satin amaga punna paimini. Makhut yet aduna mangda chaliba masa singaduda amuk yen. Lumangda tarakpa choyainaba samlang singadu amuk napada haikat. Tapna kaithel polaktaki leithorai. Mau naha si kanano kari maming kawi kadaidagino kanaga loinari haiba akhangba yaute. Kaithel lagi gali tarakpada manakta leiramba riksa wala sing mamitti mau naha aduda adumak yengi. Makutna si takthuk nantoi tonghaning male. Mananggal na rikso hendal laduda ngaraduna leine. Madaw yade nupi si pi yonpham dukalomda mamay lesinkre. Rikso wala sing asi mamitti mauna ha aduda adumak yengna mathundi sabantadana awang pang thawanaki. Kuina yengja hauribasi numit khuding kaithel tajaba ani ahum aduda makhoida mangaire. Sirida phamlaga chahi matang chadana mihona yengjari. Makhoi masil wari susane. Nauna kaithel tajarakpa maliko tadan. Gulab matai manauna famliba fi yonpham dukalomda mama macha leisilai. Kaithel sida gulab ki dukala se fi yonbada hainaribani. Nupi angangi fi na kharakit marangkai. Taubadabu gulab di school uzasu waibanina athengbada ayamba phammi. Gulab na dukala duda phamba kala se mini yomi. Mamal tathuk tasin wangang sangang nungai mi khole. Numit adu matai manaw si marup ama fangbagi paisa sing adu sijinnabagi maramda yetnarami. Gulab na hai. Handakti yaksang sumayani. Dukando ina haplasiko. Sanasani hariba sinaidi. Natene kaya di kuirageba. Aina ninglakliba asiba. Aidi handaki matang asida masi matang di hajiniko. Sada thakdaba makai marukki sentang uhlaklibani. Harau kumay yaksang asida tahugdaba yadi harisine iti. Yaksangdabu hanubi nangna kaidogdoriba. Mga tarani sontaraga sibasu mayaina. Harau kumay matam sida siyawdrabadi aiti kaidoruni. Adububa nangna sanadu yamna sininglagana nangiduda heksar aidi sabang amaru haribasini. Nang nabu yamna patikoni ba. Wangangbada ngang thukulakpada mangtung yengdekona yung kaiba yaba wahiyamna yawikona. Gulab makha takhidre. Ngarang numidangdagi lekhatnarakpa marayema hauzik phawba mafam tadriba male. Amaga murum turel wangmagi huigum leikhotna duna leiringai dukan changlakpa mina makhoigi matawaduda thorap tongnaringai tanja sidani. Mama macha sina dukala sida changlaklibasi. Gulab ki nupi sawbana sor honba khudingi manaton choktak thawa sadana leiri. Nupi na kuina sawba si nipada singna boina thoi. Mathau kallaba yot phawba inglaba laphutana mathau halhanba ngami haibasi Gulab ki nupi khanglamtri. Nupi di tabla inglagata nupabu ngambani. Adubu sauri mi changlakpa yengte. Gulab na magi nupida maraw layna yeng laduna changlakliba mama macha aduda. Ibema, kari yengsige? Chango. Nachagira nangira.
ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯃꯃꯜ ꯄꯪꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣ ꯐꯝꯃꯣ ꯐꯝꯃꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯡꯌꯦꯡꯃꯛ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯦꯟꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯅ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ 5-10 ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯅꯪꯒꯜꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏ ꯈꯨꯠ ꯆꯨꯔꯕ ꯐꯤꯌꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯒꯗꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯆꯥꯗꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯣꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯂꯩꯇꯕꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯎꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯧꯕꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯇ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯪꯂꯕ ꯑꯐꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯡꯅ ꯆꯨ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯄꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀ ꯃꯃꯜ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯂꯨꯄꯥ 10ꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯪꯖꯔꯝꯂꯦꯗꯀꯣ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯨꯂꯥꯞꯅ ꯎꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯃꯤꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯝꯖꯔꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯡ ꯐ꯭ꯔꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯒꯨꯂꯥꯞꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯒꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯃꯇꯣꯏꯅꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯕꯨꯛꯇꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯇꯨꯀꯥꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯂꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯒꯨꯂꯥꯞꯇꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2ꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯤꯠꯆꯔꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯨ ꯂꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯊꯝꯂꯛꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯨꯝ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯜꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤꯗ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯦꯍꯦ ꯌꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯨꯡꯄꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯒꯗꯧꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯟ ꯈꯥꯗꯨꯝ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀ ꯐꯖꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯕꯣꯟꯗꯣ ꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯏꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯥꯝꯍꯧꯕꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯕꯣꯟꯗꯣ
ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯝꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯨꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯩꯇꯁꯤꯡꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯥꯔꯤꯕꯤ ꯊꯥꯊꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯡꯈꯥꯡ ꯀꯧꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯕꯣꯜ ꯑꯀꯥꯝꯕꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯁꯤꯟꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯜ ꯈꯪꯎ ꯎꯏ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯎꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯐꯤꯅꯥ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯞꯊꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯨꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯤ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯈꯪ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯂꯨꯆꯤꯟꯒꯤ ꯃꯁꯝꯁꯤꯡ ꯁꯣꯔꯅ ꯀꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯔꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯥꯂꯛꯂꯤꯕ ꯗꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯕꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯦ ꯂꯩꯖꯔꯨꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯜ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯕꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯤꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯒꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯒꯠ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯠꯈꯠ ꯐꯥꯅ ꯐꯨꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯁꯅꯥꯎꯗ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯅꯩꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯩꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯈꯥꯡꯖꯩ ꯃꯃꯩꯗꯗꯤ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯗꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯥꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯗꯅ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯀꯤ ꯕꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯔꯛ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯃꯉꯣꯜꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯝꯂꯛꯏ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯆꯠꯄ ꯎꯗꯦ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯏꯄꯣꯝꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ ꯕꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯔꯨꯇꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯕꯣꯜ ꯃꯨꯟꯅꯕꯗꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯔꯨꯇꯤꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯅꯔꯥ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔꯒꯤ ꯈꯨꯊꯧꯅꯔꯥ ꯃꯋꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯖꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯇꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯄꯥꯅꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯀꯤ ꯕꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯪ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯖꯔ ꯋꯥꯡꯈꯠꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯕꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯇꯔꯥꯎ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯏꯆꯦꯜ ꯂꯪ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕ ꯕꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ
ahangwa malangda naning tawna paikredo adum lenbadi yaroi panthung phamdi leigani adugi phalna kari aduga nangbu pamjaruba angang anigi mitki pidi arembada kangkhrakani do engineer saheb ki nupi sakhin sana gari manungda sampha ama mayada chek makut anina sambul wanglaba semla duna mayang tingap mapuroibada onsilladuna haire karino magi oyu tamdraduna pekhatchakraba bol adubu madubu yenglaga ngangliba adubu nangna phana yengduna su taraklar khoimapa nangsi angang hek manaida adugi sarupudi lambida angang thathokliba nupisidum thina cheramune yengune kariguma masa sing asi garina soklamba tarabadi ekoita sataroidro ihe chummine paisa piyu hekta hairakadori banine hojik kagi nupi sing ase ai chaidum chairukhi nupi adugi manakta gari thausile mangakli thoklaga nupi aduda saunga chaile hey khungang nupi mapal thoktabi nacha mayam ama pokthok leraga lambi mayada nacha sing asibu thadoklaga chaiba khanglep lepi magi nupi sakhenbi ngaktak tawi BP gi bapta mapuroiba soiba tare khanjai engineer saheb gari daki yamna tapna kumtharaklaga Jamunao khumde mamai hena lukthaki masa ani yedusu yorakle wangangde amana mamagi makoki sammadubu nanboy phoiboy chingkhattuna makhut aduna sanaduna lei masammadusu ipha phare atopa amaduna tuminna famtharaga engineer saheb ta amuk yeng mamada amuk yeng mai ngakladuna lei engineer saheb na Jamuna handak muksu khumde thamoina ukhiba pot mitna ukhibadagi hena kuina chale kaugde engineer saheb adungai gi punsi mate khara thamoidagi nanthorakladuna mitta sang uhanbagum tawkhraba mal mittagi pi atatpa leitna tare Jamuna amuktadi khumune matam amada nangi nungsi ijelda ai chumna ta pamjaduna ngaujarambatani nangi asengba thamoigi ijelda aina tawthajaba fangkitrabasu torban phawbudi sanajaramani adubu senglaba Jamuna ki ichena masi ayuk yamna kangtharamgani haiba asidi aidi khanglude seba namaido amuktadi haikaloba Jamuna seba amuktadi nungkhaloba nangi nacha aigi icha gummani nate ichani khangida warogano nangi phibamna asi yaroklabada aina nachagi bol thadokhanbaga manhalure Jamuna hen lukthaki pakhum amata khumde hik kappagi khonjel ditai ngai haktu pungchikchi asikpa adubu thugairaduna engineer sahebna makhatare nangi nabungo yai pharidana motinaraka loireda lairabadi nungmu kolakpa yai handak mukti Jamuna sangsar sida kanana karam tauri nongmata hangbiraktrabada bamangaida mana hundok piramlaba engineer saheb ki asengba thamoi adubu madubu ubada ningamdana maichakka loinena khumlai yai phari ba ibungo nasanbu amukhana ikaiba pipirano pumnamak nungsiba haiba aduna thon kiba ngaktan aigi asum thu haiba aduna hojikti mahangsu sangsara sidagi leikidre haiba othokpani dako phare pumnamak isorgi nongdamni khandoklasi Jamuna aidi samas amadi nangna aibu lana laurabasu aigi achamba thamoi sinadi nangi nateng aina sidribu fau pangkhigani sauranoba laudabasu tawrano isa singi mapimaro amatangda oirabasu lainanaba yamna chamna pijabani asi hairaduna pin satriba not chabul ama pi Jamuna laude machana lauraga tangak yengduna lay ahiti hojik phawba imita icha amata udre nangdi lebak yamna pai ani shuraba male hawaloba isa singi makhutagi nanthokkiba bolase nang aigi khuttagi nanthokkiba telangadumakni khalladuna aroiba oina amuktadi yengminase tapna Jamuna hawgalai
इंजीनियर साहेब निंगमदना चिंगने येंगलमलगा अतियाद मसा सिंगी खुद्दगी नानथोखिबा बोल अदुदा पिरांग इरोइनना येंगी बोल अदु उरक्त्रबदा हंथना येंगलकपददी इंजीनियर साहेब सखेनबिगा लोइनरदुना मियाम मरक्ता लैना लैना नानथोख्रबा तेलंगा अमगम असुम लापथोखी